eftir að Kalli var búinn með myndlistaskólan af því hann var á námskeiðum barnaunga námskeiðum þar hjá mér og svo hjá öðrum þegar því lauk þá fórum við sagt, að vinna saman í vinnustofunni minni og heldum reyndar áfram smá þetta sagt, kennari nemandi en svo komu tækifæri til að sýna saman og gera verk saman og þar með bara fórum við að gera verk saman og fyrstu verkin sem við gerðum saman voru textil vegna þess að ég sem sagt textil listakona og mála mín eigin efni yfirleitt og allt í einu stakk Kalli upp á því að hann myndi mála efnið og síðan gerði ég sannsagt verk úr þeim og þannig byrjaði þetta eða. Já, og en svo bara var það þróaðist þetta meira og meira að við vorum ekki lengur nefnd og kennari heldur tveir listamenn eða, já, skoðum segja þetta, vinir í listinni, listfélagar.